Hiye All India Radio Kohima. Avelo aiküthü thupshe lhopungpung hekelono nisüm küpo huthuani. Asakthe Esther Suno piani. Ataghi aktsülo tsa khotoko pisini. Keda lo Jagdeep Dhankhar no pikeu no Mann Ki Baat küpüghü ye mtsükhi alashilu eno kümtsü kütsükme peqhitsü ani ipi. Ato Kilonser Narendra Modi ye FM transmitters lo tokulakhi 100 watts pesü ghikhi mkutachi lo agha khulau ikhi phetsüni ani. Nagaland Board of School Education ye NEP 2021 lono thekju ghola shikithe ani. Itehi asakthe pasüghi pisini. Delhi aktheu lo National Conclave Mann Ki Baat uthu akhe tolkeu küpüghü lo keda lo Jagdeep Dhankhar no pikeu no, agha khulo Mann Ki Baat küpüghü ye agha kütsa mimlo lo mtsükhi alashilu eno aküpüghü hipau vecheo no kümtsü kütsükme peqhitsü ani ipi. Dhankhar no pikeu no, akhi atsütsü Mann Ki Baat küpüghü lono akükümna jeli khathalu ani, eno aqo agha lakhiu ghushoghili lo xüküthi masakeu yebidetsü ani ipi. Gholono aküpüghü hipau ye agha khu chekucheghi kümtsü lo küsajelu ani, tishikeu lono radio pesü akha kighithi shilupe ani. Dhankhar no kiche phetsükeu no, Ato Kilonser ye agha khulo aküpüna jeli akeqo jonatsü ani, eno xükami kivupu ghenguno yepeka ye ima mla ani ke ipi. Keda lono pikeu no, India gha khu ye ishi aye khalo kini la kikihi apungu lo ani, tiye UK heche luva. Paye thüghi pitsükeu no, agha khu ye kighitheno aye kha kini la aküthü lo ikoghi lukepu ani. Gholono yepeka no anepa jeli pesü agha kütsa mi khakhetsü akeqo, tiye Beti Bachao Beti Padhao, LPG cylinders kümsa kuputsü akeqo, eno MUDRA Yojana schemes qo pesü pitsü. Thoghiu Delhi aktheu lo, Ato Kilonser Narendra Modi ye FM transmitters lhotokulakhi 100 watts pesü agha khulau ikhi phetsüni ani. Transmitters lhotokulakhi lo 100 watts kini pesü Nagaland lo Mon eno Tuensang district lo khakhetsü ani. Deputy Director General Engineering eno Nagaland All India Radio lo Cluster Head KK Rengma ye pülbe akeu no 100 watts khakhi shiluve aye Mon eno Tuensang lo xükamiqo ye AIR FM signal kaghalu nani ipi. Rengma ye xükamiqo vilo saputsü no Community Radio Station CRS tucho phetsülo ipi. NBSE ye National Education Policy 2020 pitoi küzü kiqhilono thekju chejukeu shikithe ani. Hiye kiphimi khakhe eno akukuxu lo akivilau no chejulu nani. NBSE ye thekju lo abokha kighithi eno shitsa shikulupu qo cheju nani ipi. Board ye secondary eno higher secondary qo wu question paper lo akikili shiluva, eno sample question paper shikithe pesü 2023 ye kala toku thekju atüghüu eno akiniu lo peitha wove nani ipi. Eno kübasüghi 2024 wu HSLC, HSSLC eno ye kala chighi khakhi thekju lo peitha nani kepi pitsü. NBSE ye akphiki board qholo kihiküsü shipaghi keqo vilo shikika eno cheju keu lo tsatsai akikili hipau peitha tsüpeni keküthüghü sani. Akikili ye 2023 ampe mta thekju lono peitha thuva. Peitha thuve nani eno shikithe ghola ye NBSE portal www.nbsenl.edu.in lono julu nani, gholono kaku ye mozakhi aphunedo akiniu board hiyam lono ithulu nani. NBSE ye akphiki lo atsüpumqo lau akikili hipau pesü shikami eno kiphimiqo lau shika tsüpeni keküthüghü sani. Ighino Parliamentary Research and Training Institute for Democracies, Lok Sabha Secretariat no atsala kini state lo ayeza kümlami ghenguno qokiphe küpüghü kuhokeu lo KG Ken ye Power eno Parliamentary Affairs lo Kilonser no ashekhau sapi lo pitsükeu no state ye agha khu kütami gholo kükha no tatar kümlami akiviu pe phetsü ani ipi. Ken ye pülü akeu no qokiphe vecheo no ayeza kümlami ye akiu akümla pu tsaküsali keu lono shikümto sülva, eno paye state no atüghü shi anti-defection yeza chejulu keu küsajesü. Keji no pikeu no, aghakhu lo ayeza akithe kutomo kilethi cheni ikemu tipaqo ye abo kha yeza shiphasü chemo, tishikeu lono India wu mishika ye angu aleike ipi, eno ashekhashi aholo atsa pimqo shikimthi sulu. Wovekeu lo ghuthu pungu Punjab wu Madan Kilonser eno Shiromani Akali Dal mqo lo alayemi sakipheu Parkash Singh Badal ye ighina Chandigarh lono aküxü wove. Badal ye ampe apunu mpe lhotoku pungu shia, eno tugha khani amlo küsü lono private shikipivi kilono aküxü wove. Aghakhu lo angu agha timi pahave keu ghenguno India yepeka ye ghikhi 26 eno 27 tsala pesü aghakhu lo state no mlo keu tsala ikhilu ani. Gholono atsala kini dolo akhoto kümla kiumo pekithipe moni ke pithi ani. Madan Kilonser ni Phirio ye Prakash Singh Badal aküxü wove keu lo pa mlo küsa sü khatsü ani. Eno Twitter lo pikeu no Badal ye yepe kimije lo akumtomi eno IJP sakiphemi akithiu no Punjab ghenguno akümla kivi mla tsükeqo kümsümamu ke ipi. Nongu no All India Radio Kohima lo asakithe pikeu chilu ani. Itaghi asakithe ipau News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono chilu nani. Ighina Delhi akitheu lo One Earth, One Health Advantage Healthcare India küpüghü Pragati Maidan a lono kuholu. Aküpüghü hukuthu lo Ato Kilonser Narendra Modi no pikeu no, aghakhu kimiji ye ghikaimqo kivipu ghenguno mla lekeu lono ashiaji tucholu penike anepa jeli lüsülu ani ipi. Eno aye khano ashiaji msa masa keu lo kughucho kevilo ipi. Aye aghakhu no mla lekeu lono kümtsü pelo ala shilu penike shi kipivi kuphu tsükeu lo akishe tsülu. Ato Kilonser no pikeu no, yepeka kukuphu akichiu ye health insurance scheme lo ani. Tiye Ayushman Bharat scheme lono timi million 500 lau kümsa no aküsü heju tsü ani, eno timi million 400 sho kuphuluva ipi. Ighina Longleng lo District Development Coordination eno Monitoring Committee, DISHA no aküküpüsa shilukeu lo Lok Sabha lo Tatar Tokho Yepthomi no pikeu no Central Schemes ajeli akeqo kümla lo Jubilee kulpu eno ghika petha keqo kümsü juküsü masa ke ipi. Yepthomi ye pututa lapha lo atsü pumvilo panongu wu akümla yepthi kuchou eno chikhechile pitsülo ipi. Longleng pantong khu Disha lo aketu keno pitsükeu no Disha vecheo no district kümtsü lo lapha pututa ye thuku pu seghi lo ani kepi pitsü. Aho lo Longleng district lo lapha pututa no Central Schemes jeli kishi mla lo ani keno pesü aqo mlo piyelu. Ighina Delhi akitheu lo Cabinet Committee on Economic Affairs küküpüsa lo Ato Kilonser Narendra Modi no sakipheu shilu, eno aküküpüsa lo khathalu keu no Union yepeka ye aghakhu lo yepeka nursing kiphiki 57,000 khakhi tsünikeu khakütha shilu. Tiye 21 lakhi 570 crores pesü huthu nani. Union Health Kilonser Mansukh Mandaviya no pikeu no nursing kiphiki lakhi ghenguno ghika crore 10 pesü kuputsü ani. Kilonser ye aghakhu no Bachelor of Science tiye nursing aviu pushi akeu lo akiphiki khakhitsü ani ke ipi. Mandaviya no pikeu no nursing kiphiki qo ye 24,000 dolono akümla huthu nani kepi pitsü. Mokokchung pangtong ye district lo VDB qo aqo küküpütsa town hall Mokokchung lono kughokeu lo kupsüto shilu eno pangtong Shashank Pratap Singh no pikeu no Village Council eno VDB ye pakta keu lono aqo aholo thukupu eno külakishi kümla mla tsü ani ipi. Pangtong no pikeu no VC eno VDB pama ye abokha kümla wu püghü kiphe lapha tishikeu lono pama dolo mtotoikeu küsükidi amasa ipi. Ighino Wokha Traffic Zakhemi eno Auto Union mqo kükhano aphulo xükami ghenguno alomsü akeqo pesü küpütsalu. Aküküpütsa lo amqo pama ye kükhano traffic lo kiumu aküküpüna kühano pekithilu penike khathalu. Gholono Wokha phughi lo auto drivers qo pelo yeghi kulu kikihi eno kaku license achipilono pekithitsü penike khathalu. Yeghi kulu küsa dolo achuqu lhoksa eno aji jeli peithabe monike lakha shilva. Gholono traffic zokimi ye pano lapha ayeza hepde momu chumzükeu ithulu aye, lapha lo kütüghü süpeni ke pithi ani. Ishi Sakthe ye tipado, itaghi atsülo tsüghü lakhi pi litsüni. Kedalo Jagdeep Dhankhar no pikeu no, Mann Ki Baat küpüghü ye, mtsükhi ala shilu, eno kümtsü kütsükime pe khitsü ani ipi. Ato Kilonser Narendra Modi ye FM transmitters lo toku lakhi 100 words pesü ghikhu khimku dachelo, agha khulau ikhi phetsüni ani. Nagaland Board of School Education ye NEP 2020 kiqilono thekju ghola shikthe ani. Ite ye nonguno Vitoli eno Khutoli qo milono alhokishe lo phekeu chilunani.